Bismillahir Rahmanir Rahim. All Rohingya Miyo Media Group or member ain, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Acá gorí mor muhtaram bái beggún bála asó, alhamdulillah, miyo bála asó. Yar bade de asé, ekkán de asé Burmese post, Burmese zubanor, RFA media ttún de asé publish goijjé, zibá niki añárar Mister Tun Khin sáb asé, ibár loi kessú de asé RFA media ttún sual juab goijjé. Ar Rohingyar situation ehón Arkanor zominor mazé hon hálot asé de yián loi hoijjé de milai bade. Ar Bangladecor mazé de asé, yar agottún de asé, yar ek mac agottún de asé Bangladecor mazé de asé tará uggwá visit goijjé de híbar babute ek kessú sual juab goijjé. Ar yiánor mazé de asé Bormar zalem hókumotor torfottún de asé taráre elzam lagai bade kessú kemottún de asé fuain ókkol su gorí bade ar mumikká de asé Mog bagir loi join ói bade Bormar military hamla goríbolla buli hoiddin kessú elzam lagai de asé. Yiánore cín lilin clear goijjé de yó lot fai giyé. Video net gua loi lot fai giyé. Asgori yián post hísabe de asé translate gorí diya fori diriya. Yiánor mazé hoódde Mister Tun Khin sábe de asé RFA media mazé hoódde héndilla Arkanor mazé ehón soledde jong íbar mazé Rohingya ókkolore de asé beca beci zai zulum goredde híyan de asé zai zulumor cíkar boinné. Ar Bormar military loi Mog bagi loi de asé dini daye mili bade héndilla Rohingya ókkolore de asé adama gorí de asé dola gorí bade bono, adama gorí dola gorí bade de asé, tarár de asé janor hefazoti nai de yián de asé, beca beci doror hissa óiye buli hoiyé de no, Tun Khin sábe yián ejlas goijjé. Tolottún aró hoódde héndilla Borma de Mog loi mili bade Rohingya ókkolore de asé lumure padi baga yián de asé Mog loi Rohingyar dormiyanor mazé ekkán de asé lumure padi baga fenti gorí dide yián de asé añárattún añára siyasi buzi farir buli hoiddin yián eddur gorí hoiyé. Tolottún aró hoódde héndilla de asé Arkanot soledde ehónor situation ibár mazé de asé Rohingya ókkololla buli de asé ar hefazoti nai de híyanolla buli de asé beca beci doror mamela ónor bade yó ar Rohingya ókkolore zai zulumor cíkar din bodin bonedde híyano añárattún aththú aththá loi de asé héndilla account upload goijjá, simpan goijjá asé. Tolottún aró hoódde, arekkán sual goredde, tuáñra de asé Bangladecor mazé uggwá yar agottún visit goijjó de híba kiyólla buli goijjó de híyan fusár goijjé ar. Hoódde añára kessú Rohingya ókkol bái boin ókkol loi 2016-17 mazé Bormar military zulumottún de asé, luimra ói aiyér de asé, Bangladecor mazé nethaingorer dúka de kemor mazé, tarálla kessú de asé, fetturani zehér gorí bade ar tarár kessú education part ore de asé highlight goríbolla de, ar tarár monti hánar rocód ókkolore hondilla bebosta soledde iín kessú añára highlight goríbolla buli añára aiccí de, ar kessúlla buli aiccí de no, añára sirif ekkán koumor dorof loi adde, ar kessú koum, Rohingya koum de asé, Bangladecor refugee kemor mazé mojburor hálotor mazé tákedde híyanor mazé hon hálotor uore asé ar tarár generation ókkole de asé education part ore hondilla gorí highlight gorer. Yiánore de asé añára kessú leila goríbolla buli aiccí de. Héddur hoiyé ejlas goijjé. Yiánor mazé añárattún ekkán de asé beca beci zobordos sual ekkán foida óiye de ki héen óite kile. Yiánor mazé de asé sual ekkán aiyé de héen óite hondilla óite kile. Añáráre Mog bagiye de asé ehón rereca cici zulum goredde no, tará añáráre yar hoye hoye bosór, héndilla 50 bosór hoilé hoó, 60 bosór hoilé hoó, 70 bosór hoilé hoó. Mutamut Bormar dec azad óiye de 1948, 1948 mazé Bormar dec azad óiye dóra. Ei Mog koum ibá de asé añáráre háñzaibolla hékaloti plan goijjé. Ar 2012 lóti 2017, 16-17, inor dormiyanor mazé fura mukammal bábe de asé tará añáráre genocide goijjé de yián Mogor zoriya, no? Mogor zoriya. kessú báiyain de iín buzí no fare de iínoré añára buzái dibolla buli de asé beci important, beci zoruri hísabe de asé iyanore kessú koumore iyan de asé highlight gorí dito mone hoó de. Añáráre Bormar military rereca cici no goille yó Mog koum ibáye añáráre rereca cici goijjé de. No? Añára hé dun zulum goijjé de, añáráre hé dun zulum goijjé sirif Mog koum ibáye. Mog koum ibá Ma Ba Tha óile hoó ar 969 gang, Yakhain Tuthare party, Doctor Aye Maung e usong gorí giyé de party ibáye añáráre rereca cici zulum goijjé de. Mogor bútore Mog beggíne noóileyó ar Yakhain Tuthare party zibá niki asé ibáye añáráre rereca cici héndilla de asé Rohingya koum fúra felibolla buli tará planning goijjé de. Ar 2017 ar de 16 añáráre Bormar military re sáñt loi sirif Mog ibáye zulum goijjé de. Iín beggún hoi faribá de añárar activist ókkole yábe ekkana ekkana gúmoti tam faiya edde híyan sogói dekí de. Yábe Mog bagir hélaf héndilla konthó fothó gorí de asé hotábattir hoó de híyan yábe lot faidde. Yar agottún zodi ya goródde héddur mehénnot zodi yar agottún loti zodi héndilla zodi goittó, incállah añárar right añára faitam de híyan sóre sóre ekin asé. Ki cúndor gorí interview diyé, añárattún de asé, RFA ttún de asé interview gorédde, ar Mog bagi ókkole de asé Rohingyare héndilla genocide hísabe de asé rereca cici gorédde híyan tuáñrattú hondilla gorí buzí faro. Ar Mog bagi de asé no gorér hoó de híyan de asé international community ókkolore de asé pin pin tin tin de asé juab ókkol di farer. Hotá híyan hoiyéra Tun Khin sábe hoó de Mog bagi de asé rereca cici gorédde híyan de asé añárattún konthó fothó gorá foré héen goillé fura document or sáte de asé añárattú hín asíbo. Héen gorí juab diyé de híyanor mazé beca beci cukuriya gorá zar ibáre yó. Endilla endilla juab hín, yar age diya foitto de juab hín, ehónor time mazé edde juab hín diya foror héen goillé time loss ói giyói. Juab hín yar 5 bosór, 6 bosór agottún, há, 2012 loti juab hín diya foitto de. Ekkán añárattún mang óiye de foijjonto foila fasthíkot, ziyán niki ICJ r mazé de asé Rohingyar case soler, yíanor mazé Yakhain Tuthare party ibáre fura mukammal bábe gongsom banai den añárattún yíanore de asé case hísabe lamai diya foitto. Sirif Bormar military ezzate zulum goijjé de no, zibá niki Mogor party, Yakhain Tuthare party, zibá niki asé, híbaye de asé añáráre Rohingyare genocide goijjé de buli hédde de time híbar mazé, añárar activist ókkole de awaz tulto buli. Ehónor time or mazé tarár genocide or case or mazé taráye goli zaito. Taráye golito buli de asé, ehón solodde time híbar mazé tará añáráre genocide goittó báfi tiya. Kiyólla already tarár case zodi hér solito, Mogor case zodi añárar file or mazé tákito, ehónor time or mazé tará hom se hom de asé báfito goi. Genocide double ói gele goi, ammé insún de asé pressure foitto de híyanore tará tikan dor tákito. Time híbar mazé añárar leader ókkole yían de asé báfi no fare de, añáráre sirif Burmese koum ibáye genocide goijjé de no. Zibá niki 969 gang, endilla Ma Ba Tha Apui buli hédun nam di. Yakhain Tuthare party, Doctor Aye Maung e zibá niki usong goijjé party. Party ibá nize baze be añáráre de asé genocide goijjé de, Bormar military re be duk hajé de hondilla, Rohingya ókkolor bagi asé buli hédun de asé héndilla, neme cíni gora foribó buli hédun tará amiyó miyó bongsung penti gorí de asé Rohingyar koumore hótom goríbar gujja foijjonto Yakhain Tuthare party. Itarar case no sole de hétolla buli aijja Rohingyar koumore ítara furaibolla no báfe de. Time híbat mazé gollot ói giyói añárar Rohingya related activist ókkolor utti. Añí hotágan hoidde. Hás gorí añár torfóttun ekkán speech dito mone hoódde hondilla, ehón loti cúru gorí añárattú zedún niki social media mazé leká forer, international community r hañsé pressure diya forer, héndilla pressure dibar de bái, endilla beggún loi mili. Sirif ei Mog koum ibár Doctor Aye Maung e usong goijjé de party ibá añárar Rohingyar koumore de asé genocide goríbolla kucíc goijjé, genocide goijjé de ítara. Mottú eddur gorí hoito mone hoór, buzí faijjó buli acá gorí mor. Assalamu alaikum wa rahmatullah.